Peb los txog puag nram kev no, puag nram thaj nplej no, ces peb los ncig pob ntoo peb mus tsev. Peb mus tsev. Txog tom kev ces kev phem, kev muaj kiag tias kev qawj kev puas tu tas ces peb mus tsis laib ces kev mus pom mob pom tuaj no ces yog mus tsis txog lub tsev tuaj na yus sawv tom tsev tuaj mus, yog tias mus pom tuaj yog mus tsis txog no ces koj yuav tau los ncig pob ntoo li os. Zoo phem los yog ib leeg pob ntoo, txhob yog ncej laj kab uas yog tej tug dab tsi na, yog pob ntoo es koj los ncig no na. Yog tus laus ntawd tuag yog poj niam uas txiv neej ces poj niam ne ncig xya ncig, txiv neej ces cuaj ncig no ces yeej yog ua qhov muag daj vog thiab. Nrog peb mus ncig pob ntoo ua ke ne. Thiab no ib tsam lawv xav tias ub cov li ntawd npab li cas. Peb mus ncig pob ntoo ua ke. Thawj zaug na, laus li no. Peb pab no ces laus li no. Tsis yog tias wb ua, yeej muaj tiag tiag. Yeej hnov thaum ub lawv cov laus lawv hais li ntawd thiab tiag. Peb mus dab tsi ne, xyov yog leej twg ne, ua cas ne nyuj noj pob kws noj nplej ces nws cia li lawv hu xov tooj tuaj raws ces nws cia tsis laib mus ces nws twb ncig pob ntoo ib zaug hos. Thaj teb no, thaj teb no mam li mus nrhiav cov pob ntoo kom zoo ncig thiab os. Tau lam ncig thiab pob ntoo tsis zoo li. Nrhiav pob ntoo kom zoo peb mam mus ncig. Pob ntoo ncig hauv thaj teb no na. Sim neej no ces yus tsuas hnov tej laus hais thiab tsuas paub hais tias yog mus pom mob pom tuag los yog yus mus tsis txog qhov chaw lub ntees ntawd no ces koj yeej yuav tau los mus ncig pob ntoo. Yog koj tsis ncig li ntawd no ces nws kuj tsis zoo rau yus, ces yus kuj ho tsis tau muab nug khav khav hais tias yog ua li cas no, tab sis mas lawv tsis qhia lub ntsiab xwb os. Lawv hais tias yog koj tsis ncig lub pob ntoo ntawd ces tsis dhau khub dhau vee ces koj tseem pheej tshuav tej txheeb tej ze los yog leej twg tseem muaj ib lub ntees ntxiv rau yus thiab no na, lawv lub ntsiab lus. Neb yog poj niam ces neb thiab tus tuag tod twb yog poj niam ne yom, ces neb ncig xya ncig, ib leeg ncig ib thiab. Ib ncig na. Plaub ncig xwb. Ua zoo tiag lawv. Tuaj nram tej ntsia lawv tias yog vwm los cas ne. Qhov muag daj vog li los. Xya ncig los. Tawm lauj. Mas vaj ho ncig lawm. Kom ceev khua ntag. Ua qhov muag daj vog. Tiag tiag mas neb yuav tau ntuas peb lo lus, kuv mam li los ntuas mas lub pob ntoo no. Lawv tuaj nrad lawv yeej ntsia peb. Xya ncig lawm. Lam los ncig pob ntoo no no, yus mus tsis txog ces yus tsis xav kom yus nyuaj siab tsis ntxiv yom, ces tej laus lawv yeej hais tias yog koj twb hloov khaub ncaws tag lawm es koj twb npaj mus tiam sis koj cia tsis mus no ces koj yuav tsum tau ncig pob ntoo no ces yus tau nws kuj yuav tsis ua cas, tsuas yog tej laus puag txheej thaum ub lawv yam hais dab tso hlob tej no lawv thiaj ua, tiam sis nim no ces yeej tsis muaj tsi, tab sis yus tsuas ua li tej laus qhia, ua kom yus txhob nyuaj siab rau yav tag kis mus rau yav tom ntej. Yog. Koj lub nyuag pob ntoo no pob ntoo txwj pob ntoo laus na, tsis paub tias koj nyob ntuj kaj, koj tsis paub teeb meem dab tsi tab sis peb tuaj mus pom mob pom tuag ces peb kuj ho mus tsis txog lub ntees ntawd ces koj yog ib lub pob ntoo txwj pob ntoo laus ces peb los ncig koj kom daws kuj muaj iab kuj muaj daw na ces kuv ncig na ces koj yuav tsum sau tej nyuag kab ploj kev tuag kab mob kev ntseeg na. Ces ncig na. Ncig os. Peb ncig, peb ncig. Rau. Tas lauj, mus lauj. Muaj tawg, muaj daj vog. Daj vog. Nyob. Ces leej twg ho txawm pom li cas no los ho txhob thuam thiab, nej ho hais tias ua tsis yog lawm no los ho qhia qhia lwm zaus ho muaj cov hluas no los yus ho sib qhia sib qhia thiab thiaj li. No yog Hmoob li teb na. Kab ces yog tej tug laus nyob pem tej nyob tej ntsia pom ces lawv kav luaj yus thiab os. Lawv kav tias yog li cas no xwb no. Koj lam ncig tau tej ncej laj kab na, ncig ntawd ces yog nws tsis muaj cag hauv ne, nws tsis yog ntoo txwj ntoo laus ne. Peb ncig pob ntoo tag ces peb los pem tsev. Laus li no tsis tau dua thawj zaug, thawj zaug ncig pob ntoo lawm hais. Peb txog ntawm Hmoob Thaj Nplej. Peb los rov qab los mus tsev nawb. Ces los pais tshwm rau koj tom thaj cov dua. Nrog peb los pais tsev, nrog peb rov qab los pais tsev os. Ua tsaug nej lub sij hawm na, nej nrog peb tuaj mus txog, sim no mus tsis txog ces peb rov qab los nawb. Nco ntsoov tias mus hnub vas phaj hab thaum 7 moos, vas thib 17. Thaum 7 moos vas thib 17 xyoo 2025 ces yog ib lub pais yuav txiv kiag lawm. Lub 7 hli yom, hnub no yom. Lub 7 hli, vas thib 17. Txog nws hnub ces nws pais. Lawv kuv xav tias peb ua neeg nyob no ntshe txog yus hnub ces yus yeej mus yom, txog yus hnub ces yus los, txog yus hnub ces yus mus. Txog sij hawm yus mus ces yus tau mus. Lawv thiaj tias hnub qab qab, tsaus ntuj ces yuav rov qab no muaj tiag. Tiag. Yus xav tias txog li thaum, ua li lawv hais, thaum yus los los yus yeej yuav los yus ib leeg, thaum yus mus los yus yeej mus yus ib leeg. Txog yus hnub ces yus tau mus, thaum yus los ces txog yus hnub ces yus yuav los. Ho txawm tias yog me nyuam khub kiag no yom, thaum los los tau ua ke, thaum mus twb mus tsis tau ua ke. Thaum mus los nyias twb mus nyias thiab. Ho yog cov los txwm tuag no mas thiaj tuag tau ua ke os. Yog kawg. Xav tias cov niag ntawd tuag tau ua ke xyov mus ntshe. Tuag tau ua ke tsis, yeej tsis tias zoo li yug yuav ib teg, yug thooj txhij yom, ib tug tuag lawm ib ob hnub ib tug mam tuag, tej thaum ib tug tuag lawm tsheej chim ib tug mam tuag thiab. Xav txog tej no mas yus mas nim ua tsis tsaug zog. Yus ntshai ntshai, ntshai ntshai os. Yus xav tias zoo yus tsis xav mus. Yus xav tias zoo li lawv ib txhia cov muaj muaj yom, yus xav tias yus txom nyem lawm cov muaj muaj ntshe tsis txawj tuag yus xav. Cov niag muaj muaj los twb txawj tuag li yus cov niag txom nyem no thiab. Neeg nyob ces yeej tsis muaj tus yuav nyob tau ib txhis. Ces no peb los tshwm pem thaj caum no dua. Txoj kev zoo ces siab ib nyuag lo zog. Cua yam nkaus kev av. Mus tsis tau rov qab los lawm na, tab sis peb twb mus txog lawm mas peb twb ncig pob ntoo tag peb twb mus txog. Rov qab los tshwm rau ntawm thaj caum lawm no ces yog qhov txiv tuaj leeb no sob. Ua cas yog liab plaim xwb na. Liab tiag tiag li. Yog ib qho no li cas phav nyiaj? 10 phav. Pom qab zib. Cov muaj cov ntsuab. Cov ntsuab cov qhuav os, es nws tsis tau liab os. Tab sis mas dawb yam los. Yuav ob pob los? Yuav ob pob na. Ces twg los tau? Koj muab pob twg los tau na. Koj muab pob twg los tau. Koj pog koj me tsis nyob tsev los? Koj npe hu cas? Tub Lais. Tub Lais os. Muam nyob thaj caum no yog. Saib lub tso seb puas. Tsis tau qab zib heev yom, tab sis qaub no thiaj laj siab thiab. Pais na. Peb rov qab mus na. Tuaj no peb tuaj tsis txog peb cav xa ib hnub nkaus no twb txog 1 moos. Kuv pais koj. Hais txog qhov zoo ces muab laij tias yog 300 xees no xav, muab peb npaug no xav ces tshuav ntshe ob npaug tsib ntshe nws yog qhov phem lawm ho. Ntshe tshuav Tsis laib li. Rau. No tej lub qaub, lub qaub ces qaub tau tsheb no ces khiav ces tag nrho zog khiav li. Yus cov tsheb cav ntsib cov tsheb loj no mas txoos ntshai dhau. Los puag tim peb lawm khawb kub. mus txog qhov twg os? Koj hnub tsis muaj xam nyas los? Txog qhov twg no? Txog Nab Qhob no. Es twb nyob ntawm Nab Qhob thiab cas tsis pom neb? Rov qab tuaj. Wb nyob taw choj no. Ces tawm los tuaj tos koj pais tsev. Cas koj cia li khiav pais na? Es kuv tias kom koj pais hais nws los peb noj tshais no koj cia li pais li, koj twb tsis tau noj tshais koj puas tshaib plab? Noj mov rau thiaj tsis mob plab. Mus ua nyab ces tsis zoo li nrog peb nyob as. Es no tshuav deb mas txog pem nej tsev. Es lawv nyob lub zos hu cas kiag? Paj Qhav no. Paj Qhav, Paj Qhav na, Paj Tham na. Paj Tham los Paj Qhav no? Tshuav deb mas txog tsev. Cas ib pliag ntshis koj cia li mus yuav txiv tiag tiag li os, koj mus tsis muaj leej twg pab kuv hauj lwm. Tsis muaj leej twg muaj cov phauj cov niam hlob lawv los tsis muaj leej twg tuaj pab kuv hauj lwm. Txhob quaj, txhob quaj, tshuav neb mus tiag tiag ces kav tias ntshai tsam vauv lam dag vauv coj koj mus, ib chim vauv khiav vauv lawm ces koj ho tsis paub mus qhov twg os, yog vauv yuav koj tiag pais tiag tiag ces wb pais koj ces tsij pais dua ntxhi txhob quaj. Wb tau pais pom tuag tab sis twb rov qab los. Koj pais ces kuv yuav mus tsev os. Nyob pem no kho kho siab es mus nram zos kom pom neeg coob coob thiaj tsis kho siab. Txhob quaj, txhob quaj, neb twb noj su los? Tsis noj mov rau thiaj tsis tshaib plab. Mus seb, mus txog tsev seb li cas. Txog tsev pom deb mam li hu tuaj qhia peb os. Txhob quaj. Ua neeg laus li yus. Tsis yus hlub lawm. Tsis mas. Thaum lawv nyob nrog yus nyob ntawm yus mas nkaus nyob ntawd tiag yom. Ces thaum mus kiag no mas nkaus tsis pom lawv li yom. Peb txog tias, peb txog tias cas nug wb phooj tias tsis muaj hluas nraug, muaj hluas nraug. Nws yuav tsum muaj ib tug hluas nraug, yog cov phem phem. Thaum 7 moo, kaj ntug twb 7 moo twb mus yuav mov. Lawv hais lus neb mus tab laj los? Ib yam tias hnub no ces peb npaj tias peb yuav tuaj mus ua hauv qhua rau tus niam tais no ces peb kuv thiaj hais nws tias maj ces kom nws tu, muab yaj yuam tu tsuag yuav tuaj mus kom ntawd wb mus yuav zaub rau peb noj tshais kiag ces peb mus no ces los txog ces nws twb mus yuav txiv lawm. Es kuj muaj ib tug sau ob tug, sau tau ob tsab ntawv los yog comment rau wb daim video tias peb cov niag Hmoob Nplog los yog tias lug ces dag li dag xwb. Es peb cov Hmoob Nplog ces nyiam dag hais tias tsis muaj hluas nraug tib si ho mus yuav txiv lawm thiab no. Ces nej sau ntawv li ntawd los yus ho yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj, hluas nraug yom, yus tias hluas nkauj yus yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li ces leej twg los twb tsis nyiam, leej twg los twb tsis xav hais lus rau yus ces tej laus twb piv lus tias ua ib tseg nplej ces yuav tsum muaj peb lub nplog, ib tug hluas nkauj ces yuav tsum muaj peb tug hluas. Tus no mas kuv teb rau tus ob tug los comment rau wb daim video tag kis no thaum es mus yuav txiv ntawd lawm. Es neb kuj sau li ntawd los rau wb tib si mas wb yeej xav hais tias yog ua ib tug ntxhais nyob es yog yus ho cia tsis muaj ib tug hluas nraug li es yog nej no nej ho puas nyiam thiab no. Tab sis mas nws yeej nrog nrog wb puag thaum es nej yeej pom dev los yeej nrog nrog wb puag thaum nws tsis tau tiav hluas nkauj no pes tsawg ntawd los mus ces luag mas luag tsis zoo li ib txhia ntxhais yuav ib sij tham xov tooj ib lwm ib sij yuav tham ib lwm na, nws yeej nrog wb yeej hais tas lub siab dawb paug tias nws yeej tsis yuav tham xov tooj luj li es yus ua hauj lwm es nws yuav ib sab tes tham xov tooj ib sab tes nrog yus ua hauj lwm, nws yeej tsis zoo li ntawd. Ho nws pw los nws yeej nrog wb pw kiag ua ke, yog peb tuaj nyob li no nws yeej hluas nkauj ces wb tias tsam nws tsis tau luag ces nws yeej nrog kiag wb pw ua ke ces nws pw ces nws tseem xub tsaug zog tshaj yus pab niag laus, tseem saib saib xov tooj ntev tsuag yus tsaug zog nws ces pw nti tib pliag ces nws twb tsaug nws zog lawm no ces muaj nej cov hu hu los wb yeej qhia qhia tias nws yeej tsis tau muaj hluas nraug no mas tib si mas ua yam li ib tug niam tais hais yog tsis kom hais tias tsis muaj no mas yeej muaj tib si tsis tau muaj tus zoo zoo tuaj zov zos es yuav npaj siab yuav li ntawd ces wb thiaj li teb rau nej sawv daws tias nws tsis tau muaj hluas nraug thiab. Es leej twg nyiam los leej twg yuav ua ntej ces leej twg tus xwb thiab no yom. Hais poj niam hluas nkauj, ib txhia niag neeg muaj txiv tseem nyiag tham hluas nraug koj hais. Muab hais tias yog luag, ua yam tus ob tug sau ntawv ntawd tias luag yog neeg, luag dag, dag Hmoob Mes Kas tias niam tsis muaj hluas nraug tab sis ho yuav txiv. Yog hais tias nws tsis muaj, nws ho tsis muaj ib tug hluas nraug Hmoob Nplog nyiam nws li, ho tsis muaj ib tug hluas nraug nyob qhov twg nyiam nws li es ua li lwm tus ho puas nyiam thiab no. Ces tam muab teb teb comment ob qho ntawd li ntawd rau luag peb daim video. Yog ho tsis muaj hluas nraug ces tej zaum neb ho twb tsis muab rau neb nyiam los neb ho twb tsis muaj hluas nraug li ces cov luj duam luj duam nrig pas cov ntawd ces cov ntawd khoom theb ntawd tsis muaj hluas nraug li ntawd cov ntawd ces sawv daws tsis nyiam thiab lauj. Ces yog yus twb tsis nyiam ces lwm tus twb tsis nyiam thiab. Tab sis mas yuav kom, ho yog hais tias muaj ib tug nyiam es tuaj zov zos es yuav yuav tseem yuav yuav li lawm no mas yus thiaj li qhia tau hais tias nws twb muaj ib tug hluas nraug zoo thiab nws twb muaj hluas nraug lawm. Ho yog tej hluas nraug tham ib vuag dua ib vuag dua ib vuag dua tej no ces xyov yuav hais li cas thiaj li yog. Thaum noj peb caug los yuav sib ntsib kiag thaum noj peb caug xeev khuam es ntawm no luag tuaj nrog peb nyob tau peb hnub ntawd ces nkawd thiaj li sib pom ntawd los ces nws tuaj nrog luag nyob ob lwm nram zos ces nws nyob deb deb nyob puag tom Nas Phob, Moos Noj puag tod ces twb tsis tshua tuaj thiab. Ces yus kuj tsis ntseeg hais tias yuav puas nyiam tiag puas yuav tiag thiab no ces nej nug los thiaj tias tej zaum tsis tau muaj hluas nraug thiab, nws yeej tsis tau muaj thiab mas, yus kuj teb li ntawd ces Thov yuav txiv kiag no los ces ho tias, yus yog neeg dag tau kuv hais tias nej cov, nej hais kom wb nrhiav hluas nkauj rau nej no ces wb tsis kam nrhiav rau, ces wb nrhiav, wb muab tej noog tej ntxhais rau nej tham, tham tsam ib ntsis txog tog nej tsis tau los lawv ho twb mus yuav txiv ces thaum no ces ho hais tias wb ho nyiam dag wb no neb no ces tiag ces nrhiav nyias, nrhiav nyias, yus nrhiav tau yus tham tham ib ntus yuav txiv los kav liam, ho yus tham tham es lawv ho nyob tos tau yus los yus no los yeej yog yus tus thiab. Lug ces lug muab hais kiag tias lug yeej tsis tshua kam rau nej cov nyob tim nej tham rau qhov nws tias nws, kuv nrog kuv tus noog nws tias ua cas nws tsis tham, muaj cas mas nej hu los rau kuv mas nej hu rau kuv mas nej tias ua cas lug kuj tsis kam txais nej thiab, lug kuj tsis kam nrog nej tham kiag li, yog lug muaj los nrog lug zoo ua cas yom. Tab sis kuv nrog kuv noog lug ces lug hais tias es lug ntshai tham tsam lug tsis muaj poj niam thiab no ces txog Xeem Vam na, muaj poj niam lawv ho dag no ces lug tsis kam. Muaj ib tug pom zoo zoo nyob tim nej, pem twb los txog ntawm Xeem Vam no. Qhov nim no muaj Facebook, YouTube ces yog tham ncaj ntawm tej txiv ces lug kuj txawj xav thiab lug kuj qhuab qhuab laib thiab, ib pliag ces lawv poj niam pom ces muab loo Fev loo YouTube ces thaum no ces yus pliab tsis tau li thiab. Tawm nruab ntug ces yus ces pliab tiag tiag, kev nkaum tiag tiag. Nws twb tsis kam tham li. Yog tus twg wb paub tias tsis muaj poj niam no mas yeej tham thiab ho yog cov lawv cia li ej nws yog ib yam lug hais, ces nws tsis kam teb kiag. Peb cov no mus txawv nroog kiag, ua khw twb muaj neb, peb kuj ces tsis tau muaj, nej ntsia peb tsis muaj poj niam, laiv noog xwb, yuav tau muaj na, yus kuj dag no thiab. Cov neeg los tham ces hluas nkauj tim no ces muaj ib nrab mas yeej tsum muaj poj niam, ho ib nrab mas yeej tsis muaj lawm thiab tiag tiag, yeej tsis dag, yeej tsis yog kuj txhua txhua leej mas yeej muaj ib nrab yeej tseem muaj. Ces lug ntshai li no lug hais. Nws tsis zoo yam li ib co tias tshuav lawv nyiam yus ces tham los tham no, nws tsis muaj qhov ceev faj, ntshai tiag. Ntshai ntsis ces lawv twb paub yus coob coob es yus tham yuam kev kiag lawm cov txiv ces lawv muab yus tawm xov xwm ces thaum no ces yus niam yus txiv puas tag ho yus los txog tsev os. Los tsev, los tsev tso. Li ntawd mas. Lawv ces mam mus thiab os. Tau ib hnub no mam los txog tsev. Ces nkawd xa kuv los txog ces nkawd rov qab, nkawd rov qab pais tim tsev.